Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mengawali majlis ilmu kita ini, maaf batuk, marilah kita senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sambil kita berharap agar Allah panjangkan umur kita sampai memasuki bulan Ramadan tahun ini, insyaAllah. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan di haribaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak dan akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku, saya beritahu awal-awal ini hari kita penutupan kelas. Jadi Jumat depan sudah mulai off sampai Syawal akhir, pertengahan Syawal kita ada halangan. Dan esok saya dah balik kampung dan jawabannya ada tanda karantin di kampung dalam masa pandemi. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya ingin berkongsi sebuah hadis Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan At-Tirmizi, di mana dalam hadis itu dikatakan apa? Surga sangat merindukan 4 macam manusia. Bayangkan, bukan kita yang rindu surga, tapi surga yang rindu dengan orang. Itu yang perlu kita tahu. Apalagi Ramadan ini masuk, kita berusaha untuk apa? Bagaimana supaya surga rindu kita? Itu yang penting. Kalau surga sudah rindu dengan kita, masalahnya apa lagi? Masuk jawapan. Dalam sebuah hadis dikatakan apa? Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Surga rindu kepada siapa? Kepada 4 golongan manusia. Ya, kita berharap masuklah kita ke dalam golongan ini, orang yang dirindukan surga. Siapa pertama? Talil Quran, orang yang suka membaca Al-Quran. Jemaah yang berbahagia, saya kasih tahu kelebihan Quran. Perhatikan kelebihannya.
Sekarang ada surat khabar Cina ni. Kita tak baca. Kenapa tak baca? Tak faham. Tulisan ni pun dari macam nampak. Tak faham jawapannya. Dan takkan baca. Tengok ada surat khabar Tamil pun tak baca juga. Kenapa tak baca? Tak faham. Quran. Faham ke? Tak faham. Dia baca. Itu kelebihan Quran. Betul tak? Kita bukan faham makna dia kadang-kadang, tapi baca. Tulisan Cina tak baca. Kenapa? Tak faham. Atau apa makna dia. Surat khabar Tamil tak baca. Kenapa? Tak faham. Ini kelebihan Quran. Yang kedua, orang yang membaca Quran, terutama ketika membaca, itu jiwanya pasti tenang. Cuba, orang baca Quran, macam mana pun ada masalah, sebesar apapun masalah, bila dia baca Quran dengan betul, turun, jiwa tenang. Ini kelebihan Quran. Nah, sahabatku, saya banyak jumpa kawan, banyak jumpa kawan setelah tua menyesal. Kenapa menyesal? Kerana waktu kecil tak nak belajar Quran. Banyak, bukan satu dua. Bila pergi kenduri atau acara-acara doa gitu, orang baca Quran, sampai giliran dia mentolak. Sedih ya? Kenapa? Karena dia tak nak belajar waktu kecil. Satu. Yang kedua, saya cerita fadilah Quran dulu. Cari orang yang pandai baca Quran, apalagi pandai lagunya, pandai tajwidnya, hidupnya susah. Nah, susah sini bukan berarti kaya, bukan berarti banyak duit, salah paham. Jangan anggap tak susah berarti kaya, bukan. Kaya hati. Pergilah merantau, kemana pun dia merantau, Quran akan bela dia. Pergilah, cari orang yang paham Quran, yang sampai tak soru kata orang tu. Ya kan? Cari. Tak ada. Itu kelebihan Quran. Fadilah Quran. Apa lagi? Sejahat-jahatnya orang, sesamsing-samsing orang, kalau dia tahu baca Quran, Quran itu akan menariknya balik. Satu dia, Quran itu tarik dia ke jalan yang benar. Itu dia Quran. Karena Quran itu penuntun. Okey, dia jahat atau muda, mungkin. Tapi karena dia tahu Quran, pandai baca Quran, Quran itu yang tarik dia. Banyak kejadian begitu. Itu kelebihan Quran. Nah, cuba kita tengok fadilah. Dalam sebuah hadis dikatakan apa? Amalan sunat kita kerjakan dalam Ramadan. Amalan sunat dikerjakan dalam Ramadan, pahalanya sama dengan ibadah wajib di luar Ramadan. Ibadah wajib yang kita kerjakan dalam Ramadan berlipat ganda pahalanya. Nah, sekarang kita lihat, kalau kita baca Quran, kata Nabi apa? Nabi bersabda dalam sebuah hadisnya, siapa baca Quran
dia dapat setiap huruf 10 pahala dia. Alif, lam, mim. Alif 10, lam 10, mim 10. Bukan alif, lam, mim 10, bukan. Alif 10, lam 10, mim 10. Itu di luar Ramadan. Bagaimana dalam Ramadan? Jadi, mari sahabatku, saudaraku, Ramadan terutama kita rajin baca Quran supaya masuk ke dalam kelompok yang dirindukan surga. Kalau boleh khatam bagus. Cara macam mana? InsyaAllah Jumat nanti. Jumat itu Jumat depan ya. Mulai tarawih. Sebelum waktu maghrib masuk pada 1 Ramadan, kita bersyukur lepas maghrib bacalah selembar, 1 halaman, 2 halaman. Sebelum Isya 2 halaman, sesudah Isya 1 halaman lagi. Kalau dari subuh 1 halaman, sebelum subuh, sesudah subuh 1 halaman, sampai Isya semua sama 1 halaman, 1 halaman. Itu 1 juz 1 hari. 30 hari khatam. Berapa banyak pahala kita dapat? Oleh karena itu, mari ya, Ustaz, saya baca Quran pakai handphone boleh tak? Boleh. Sama tak baca Quran dengan pegang Quran yang ada dengan handphone? Sama. Pahalanya sama. Kan yang dibaca Quran. Cuma kalau dia pakai handphone, dia tidak dapat fadilah fadilah melihat Qurannya. Itu aja. Kalau menatap mushaf itu kan ada fadilahnya. Itu. Boleh tak menyentuh Quran? Nanti kadang-kadang perlu belajar balik. Saya baca Quran tak beruduk, Ustaz. Boleh. Beruduk lagi bagus. Pahalanya tentu lain. Yang beruduk pahalanya lain. Yang tak beruduk tentu pahalanya lain. Begitulah. Nah, jemaah berbahagia itu satu. Berusaha untuk menjadi orang yang rajin baca Quran. Atau paling tidak kita tak mau khatam. Okey? Program. Saya Ramadan ini nak baca surat Al-Waqiah. Kalau boleh sampai apa? Boleh. Ya kan? Boleh. Atau dia baca surah Ar-Rahman sampai apa? Boleh. Yang penting dia baca Quran. Dia penting baca Quran. Ya kan? Lepas sebelum salat subuh baca 1 halaman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. Murattal aja. Tak payah bendang pula macam kori. Ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh bagus. Ingat. وسارعوا إلى مغفرة
ربكم وجنة. Tapi kalau tak tahu ada pelan-pelan, janji dia baca Quran, semakin susah dia baca Quran, semakin besar pahala dia dapat. Kenapa? Mungkin baca Quran merangka-rangka, ayyuhallazi apa baca terus, Allah nilai itu. Tingkat kesusahannya Allah nilai. Kau susah-susah pun. Okay. Satu, rajin baca Quran di Ramadan. Yang kedua, ini wahafizil lisan. Wahafizil lisan. Orang yang dirindukan oleh surga apa nanti? Orang yang mampu menjaga lisan. Terutama Ramadan. Ada sebuah hadis Rasulullah SAW dari Anas bin Malik. Anas bin Malik, khamsatun asya tuhbitu saum ay tubtila sawabah. Ada 5 perkara kalau dilakukan oleh orang yang berpuasa, batallah puasanya. Ai tubtila sawabah, yang batal itu pahalanya, bukan puasanya. Jadi kalau kita buat 5 perkara ni bulan puasa, kita buat, batal pahala puasa. 4 di antaranya dari lisan, 1 dari mata. Apa itu? Pertama, al-kazib, bohong, dusta. Jaga betul-betul. Jangan sampai kita berbohong bulan Ramadan. Jangan. Dan jangan sebut bohong sunat. Semua karut bohong sunat. Yang ada tu bohong mubah, bohong yang dibenarkan. Tak ada bohong sunat. Pandai-pandai pula. Mana ada sunat? Sunat itu berpahala kalau dibuat. Takkan bohong ada pahala, mana tu? Yang ada tu bohong mubah. Bohong yang dibenarkan karena sebab-sebab tertentu tu. Bukan sembarang, ada sebab tertentu. Kita dah sering jelaskan. Al-kazib, bohong. Yang kedua, wal-ghibah, mengumpat. Saya bagi tahu, Khalifah Umar itu kalau diumpat, dia kasih duit orang mengumpat. Khalifah Umar, ada orang mencela dia kasih duit. Kenapa? Orang, bila seseorang itu mengumpat, katalah dia ni mengumpat, ghibah, maka Allah gugurkan amal ibadahnya 1 kirat. 1 kirat berapa besar? Sebesar gunung Uhud. Kemana amal ini diberikan? Kepada orang yang diumpat. Bayangkan. Jadi sebenarnya kalau ada orang mengumpat kita, kalau ada orang ghibah kita bersyukur. Kenapa? Dapat pahala besar tu, sebesar gunung Uhud. Jangan pula lah kita, dia kasih 1 gunung Uhud, kita pula balikkan sampai 3. Ya kan? Itu rugilah. Tak apa. Kalau cakap tadi ada yang umpan kau, alhamdulillah. Kena nak buat pahala susah. Ini orang kasih je. Tengok, senang. Kalau dia tak ada pahala macam mana ya Rasulullah? Kalau orang tu tak ada pahala lagi macam mana? Maka Nabi jawab, kalau dia tak ada pahala lagi yang mengumpat tu, dosa orang yang diumpat sebesar Uhud pindah pada dia. Tengok, tak dapat pahala barangkali, tapi dosa kita sebesar Uhud pindah kepada orang yang diumpat. Oleh kerana itu, mari. Tak ada ustaz, saya tak mengumpat ustaz, saya cakap betul punya ni. Allah karim. Yang mengumpat tu cakap betul lah. Betul lah mengumpat.
Siti Aisyah tu pernah satu hari ada tamu datang. Aisyah, ada tamu datang. Agak pendek orangnya, kaki dia agak pincang sikit. Dia agak pendek sikit. Habis itu Nabi suruh Aisyah buat air. Suruh buat air untuk kamu minum. Si kawan yang datang ni tak lama. Dia cakap ibu orang balik. Aisyah bawa air, tamu dah tak ada. Aisyah cakap apa? Mana tadi yang orang pendek tadi? Tengok. Mana orang pendek tadi? Cuma itu dia cakap. Maka Rasul kata, tak boleh mengumpat. Tak boleh. Apa kata Aisyah? Bukan mengumpat lah. Cakap betul lah. Memang pendek. Biasa kan? Kata Nabi apa? Karena betul itulah disebut mengumpat. Kalau tak betul namanya fitnah. Jadi mengumpatnya apa? Kita membicarakan seseorang yang orang itu tak suka dibicarakan. Walaupun barangkali kita cerita baik, kita puji dia, betul. Tapi dia tak suka, mengumpat lah. Tapi kita memang degil. Kita mana mengumpat, bukan mengumpat, cakap betulnya. Ini true story. Berghibah, mengumpat. Sama dengan makan daging saudara sendiri. Pakar itu jijik. Yang ketiga apa? Wan namimah, adu domba, tukang hasut. Hasut sana, hasut sini. Itu maka saya katakan, kalau mau tahu siapa teman sejati, siapa sahabat sejati, kadang-kadang kita lupa dalam hidup ini. Kenapa Allah kasih kita susah kadang-kadang? Kenapa? Kita lagi kaya, tiba-tiba susah. Kenapa? Pertama, Allah nak tunjukkan pada kita mana kawan yang betul, mana kawan yang tak betul. Betul kan? Allah nak kasih tahu mana sahabat yang betul. Sahabat yang sejati, kawan yang betul kawan, dia takkan tinggalkan kawan yang rada susah. Percaya saya katakan. Itu Allah nak tunjukkan ini kawan yang betul, ini yang tak betul. Dengan cara dibikin kau susah. Biar kita tahu mana kawan baik, mana tak baik. Kalau kawan baik, dia takkan tinggalkan kita dalam keadaan susah. Kalau tu kaya, bimbel, kawan kancing, best friend, kau ada duit, kau kaya, cuba kau susah. Tengok, datang tak dia? Waktu senang, halo bro, banyak kau punya bro. Udah susah, tengok. Tu Allah nak tunjukkan kepada kita, mana dia? Yang kedua, kawan yang baik siapa? Kawan yang tak pernah mencela kita di belakang. Dia takkan pernah mencela kita, membuka aib kita di belakang kita. Tapi kadang-kadang yang Nabi cakap apa? Orang yang Nabi benci apa? Orang yang macam talang dua muka lah. Sini cakap lain, sana cakap lain. Itu dia. Apa? Orang Melayu cakap apa? Talang dua muka. Sini cakap lain, sana cakap lain. Itu dia. Muka dua, macam baling-baling atas bukit. Mana angin kuat, situlah menghadap. Itu. Yang ketiga, kawan yang baik itu siapa? Yang selalu mendoakan kita. Kalau kita tak ada, dia pun doakan dan dia jaga aib kita. Itu baru betul. Jadi kenapa kadang-kadang Allah kasih kita susah? Allah nak bagi tahu mana kawan kau yang betul. Kadang di situ kita sadar. Oh ini kawan tak bagus. Gitu. Wal namimah. Apa lagi? Wal yaminul ghamus. Sumpah palsu. Nabi tak suka pada orang bersumpah-sumpah. Nabi tak suka.
Yang terakhir, mata wan nazara bisawat, memandang dengan syahwat. Jadi kalau kita Ramadan puasa nampak amoy pakai seluar pendek, tunduk cepat. Senampaklah astagfirullahaladzim. Nanti gitulah. Jangan astagfirullah. Astagfirullah itu betul, tapi tak tunduk-tunduk. Wah, itu orang lain cakap menyanyak, ya kan? Astagfirullah itu betul. Nampak amoy pakai seluar pendek. Astagfirullahaladzim. Tapi tak tunduk-tunduk itu. Istighfar, tundukkan pandanganmu baru betul. Jangan cakap pula tengok dosa besar, tak tengok rugi besar, katanya. Itu kacau. La haula wa hafizul lisan. Nah, selanjutnya siapa? Wa mut'imil ji'an, memberi makan orang yang lapar. Saudara yang susah kasih makan. Terutama Ramadan, saya katakan bagi orang yang Allah lebihkan rezekinya, apa? Siapa yang memberi makan orang, maksudnya berbuka, siapa yang kasih makan orang yang berpuasa untuk berbuka, maka dia dapat pahala yang sama dengan tidak mengurangi pahala orang yang puasa itu. Kita kasih makan, kita kasih orang buka puasa, kita kasih makan, kita dapat pahala macam dia puasa. Bayangkan kalau satu hari kita kasih makan 5 orang, 5 puasa kita dapat. Luar biasa. Dan alhamdulillah kita Ramadan ini sudah kutip dari malam memberi makan sekitar 275 anak yatim setiap hari Ramadan. Program sekarang sudah ada sekitar separuh, setengah dah ada. Tinggal cari setengah lagi lah. Satu bungkus makanan tu apa $2.50 kita buat. Dan itu dibantu oleh semua jemaah lah. Memberi makan orang yang ada lapar. Dan Ramadan ini berbanyak sedekah. Berbanyak sedekah. Selanjutnya apa? Kalau Allah berikan kemampuan kita bulan Ramadan, jangan lupa keluarkan zakat. Hitung zakatnya. Cukup nisabnya keluarkan. Jangan tak dikeluarkan. Bila dia cukup nisabnya, dia tak dikeluarkan, itu efeknya dengan puasa ada sekali. Ada. Karena antara zakat dengan salat itu tak boleh pisah. Aqimis shalah waktu zakat. Aqimis shalah waktu zakat. Sampai-sampai Ibnu Abbas mengatakan, siapa yang dirikan solat tapi tidak keluarkan zakat padahal mampu, solatnya sah. Allah tak terima solat itu. Ya, dalam hadis dikatakan apa? Asara nafarin la yuqbalu sholatuhum. Ada 10 golongan mereka yang solat tapi Allah tak terima. Di antaranya siapa? Wa rajulun yusalli wa la yu'addi zakatahu. Mereka yang mendirikan solat tapi tidak mengeluarkan zakat. Kalau solat dah tak terima, apalagi puasa, itu masalah. Ya. Terakhir, siapakah orang yang dirindui oleh surga? Wasaimina fi syahri Ramadan. Mereka yang berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi 4 kelompok ini kita mudah-mudahan masuk di situ. Pertama, kita jadi orang yang rajin baca Quran Ramadan. Rajin baca Quran. Selepas solat bukalah, entah baca 2-3 ayat, tak apa. Baca. Apa yang kita ingat? Apa yang mudah aja. Lepas solat baca lagi, sebelum solat baca sikit. Jadikan. Mudah-mudahan jadi kebiasaan selepas Ramadan.
Yang pertama. Yang kedua, kita berusaha bulan Ramadan untuk menjaga lisan. Man amana billah wal yawmil akhir falyakul khair aw liyasmut, kata Nabi, aw liyaskut. Siapa-siapa orang yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah berkata baik. Kalau tak mampu cakap baik, diam lagi baik. Itu di Ramadan ini kita ajar lisan kita untuk berkata baik. Yang ketiga, yang punya rezeki lebih, janganlah bakhil, jangan kedekut untuk mengulurkan bantuan masjid ke, anak yatim ke, fakir miskin ke. Tidak ada orang miskin kena rajin sedekah. Tidak ada. Tidak ada. Belum pernah kejadian orang jadi miskin kena rajin sedekah. Tak ada. Tapi orang yang kedekut, orang yang bakhil, jadi bangkrut, jadi bankrupt, banyak itu. Ya. Beri makan mereka. Yang terakhir, sempurnakan bilangan puasa kita. Kita jadikan Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik sepanjang hidup kita, insyaAllah. Ya. Dalam Quran dikatakan apa? Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma'adakum wala'alakum tashkurun. Sempurnakan bilangan puasamu. Maka kita berniat dalam hati dari sekarang, ya Allah, beri aku kekuatan, kemampuan dengan rahmatmu untuk dapat menyempurnakan ibadah puasa bulan Ramadan ini. Banyak, kita akui dah banyak. Ramadan masuk dia happy, tapi dia tak puasa. Banyak orang puasa tidak, sakit bukan, memang dia tak nak puasa lah. Tapi raya dia sibuk dia, baju baru, pakai baju Melayu, sampai 3-4 orang seragam baju Melayu dia, ada beradik, anak beranak. Kan satu orang pun tak puasa. Itu kalau orang kampung saya cakap kok, afalu ta'malu, itu lagi cakap Arab Melayu. Kalau ada orang tak puasa tapi raya mau semangat, raya puasa tidak, itu cakap Arab Melayu. Afalu ta'malu, itu dia. Mudah-mudahan berkah. Saya mohon maaf dalam penyampaian saya barangkali selama ini ada yang salah, ada yang tersilap, mohon saya dimaafkan. Jemaah tanpa minta maaf sudah lebih dahulu dimaafkan, insyaAllah. Kita akan berjumpa nanti pertengahan Syawal, insyaAllah, setelah saya kembali dari Dai dan ada beberapa program. Mudah-mudahan selamatlah dalam perjalanan. Besok saya berangkat ke Batam, semalam di Batam, ada acara disambut di sana. Pagi sudah berangkat ke Karimun, check-in hotel sekejap, rehat, langsung naik speedboat lagi ke Kundur, langsung lagi dengan Batu. 12 malam masuk Karimun balik. Pagi dah kuliah subuh lagi tu. Luar biasa. Mudah-mudahan Allah beri kesihatan, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna, ya Allah. Di rumahmu yang penuh berkah ini, kami hamba-hamba memohon padamu, ya Allah. Sampaikanlah umur kami, ya Allah, memasuki Ramadan tahun ini. Allah, bantulah kami, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah, dengan rahmat dan hidayah-Mu, agar kami dapat menjadikan Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik sepanjang hidup kami. Jauhkan kami, ya Allah, dari perkara-perkara yang membatalkan puasa kami, yang membatalkan pahala puasa kami. Allah, seandainya di antara kami di sini masih ada yang putus tali silaturahim di antara mereka, maka lembutkan hati mereka, mudahkanlah mereka, ya Allah, agar mereka saling menjalin silaturahim kembali.
Rahmani. Seandainya ada di antara kami, ya Allah, yang durhaka pada kedua orang tuanya, mohon ya Allah, beri peluang dengan rahmat dan hidayah kepada anak itu supaya menjadi anak yang soleh dan solehah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, gairahkan perasaan kami, dorong hati kami ya Allah untuk rindu membaca Al-Quran dan memahami akan maknanya serta mengamalkan ajarannya. Allah, beri kami lisan yang selalu berzikir menyebut nama-Mu, lisan yang rindu membaca Al-Quran. Hindarkan lisan kami ya Allah dari berkata kotor. Allah, jadikan kami hamba yang pemurah, yang suka memberi ya Allah. Jadikan kami ahli sedekah. Allah, bantulah kami ya Allah untuk dapat menyempurnakan puasa kami tahun ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.